madihita Boparno Puta Raja Silaisa Bunga Siwalu Turpuk Namar Hojatu Silaina Bolak. Nuaeng masuk mahita tu materi namangihut ima mangalap dohot paulak tukang. Sungo dia aka tahapan nion tatangihoma panorangion sian narasumberta imahala amatta situa sialoho borusia gian opu defen dohot ala amatta jesi dabariba borusia gian opu siromora pinasa ma partikenon mau lihat mak. Horas madihita Boparno Puta Raja Silaisa Bunga Siwalu Turpuk Namar Hojaku Silalahina Bolak. Horas. Obar tu materi naung di masa mata prologar rakininganinon ima mangalap do paula kotukang mangalap dohot paula kotukang ya. Dia buah manami molo sada-sada keluarga neng marsakap pajong jokos sada bagas manang saya jabu tetunuangin nungadong peretongan nion terlebih jabu inon ima jabu nanaeng inganan nanda perpudi artina sianima bana borat taduan malamajo tu hatta tentu sudior sikon di bagasan hahomion jala di bagasan adat neopeta si jolo-jolo tubuh dung mangarari sudi tentu dialog ma padejabu molo bahasan wangino di doko matukang nah dung dialapi tukang dinggemba di lembangan jala mardalam marison imana purang napura tiar dung mardalan akar hurut ni nama ngalap tukang takasma di pabua asuhuton sakapna iwa nalaho pajong jokon sada bagas marang si bagading tua ate nah dosai di pauli jabuon marang saya ma di pajongjong jabuon manang bagason tentu bengotan nama inganan nama adorang so masuk tu acara nama bengoti jabuon jumolo majolo dia dati tukang ima guarna paulak tukang asa takasta boto ate tersebut dia cara di kita batak paulak tukang tentu merhiti-hiti si panganon di jauh akai mana di jauh di son di jauh ma tulang na ima tulang ni amata napuna bagasi napuna jawi parjolo sahali si paradion ima tersongon upa-upa tutukangi ate parade paduahon di parade mamuse ima manuk di parade mamuse boras
Borason, boy ma ukuranna terhira ukuran 25 kilo. Ate, ima. Dong tikina mardalam ma acara inon parjolo sahali alana tikina manangyakon pajongjong bagason tulang ni ima amatta napuna bagasi didapoton tukang omma didapoton hud medok mauliate tukangon laos dipasahat makucina tutulang nai ate tutulang nai dan puna saja buida alana tulang nai dona mulai bagasat tangiang dipasahat makucina dong dipasahat kucina inon mulak madasida tuhudulanna dumulak tuhudulanna Roma napuna bagasinon dipasahat ma terson si balgani rohana ima berupa marupakan si panganon boydon manuk nabinatur boydon boy berupa deke ate ima dipasahat tutuk kangon huhut medok mauliate jala asang giat nasi dahi pas dia mengingani bagas nai ate ima dungin wangen saya ma dipasahati dung saya dipasahati non marsi panganom ma dung saya marsi panganom ma marhata si gabi-gabi ma jadi dinalah mulak tukangon dipasahap ma manugi misalnya mau 5 halak tukang na ba 5 ekor ma sa ekor ma sahalak ate laos dipasahap muse boras buidok koron songon di son karung kecilinon 25 kilo te molo 5 tukang nai ba 5 karung mai karung dagel lagi ate ima artinya songon inang dipasahap misalna tersongon na si palas rohani sida ima ampluk namanya si hepeng artinya tujuan soron dung sai sida mangulahon hatukangan na inon dung sai tupat jabu na inon di pajongjong karena dong do masa ni halakinon dang karejo pai maadong nama jo musekan ima tersongo bala joni nasida pai marojo jo manukangi jabuna asing terhira bala jona terhira sanguna inna ima boras na kiringani jala manuginon asang giat adong ikauna molo boy muse piara muse jadi ison warna molo bahasa nuanginon simbiosa mutualistis saling menguntungkan ido dan gitu memang tohoro yu paro nasida ale diadati dinggan dipikirkan omma kita halak batakon dipikirkan ari logo lah patanda adong masa tenggang ni tukang inon dang karejo pai maro nama jo di bala joy madelem masanguna imana kiborasi dohok manugi dohot amplop namari si hepengi ima dinggam manian tonan dia putta si jolo-jolo tubuh jalan naung diulahon dia putta si jolo-jolo tubuh nabu si utonota satu nangin onate sautik dihamu akka amanami adong mitos nejulu aku boto nangin on marlakku do pe mitoson dak boto manang tonaon ala terlebih nonga kita maragam sudi ale na dingga dunia tonao molo tehuton somaldo parjabui paingoton tutukangi ate tong lupa manang na subinoto manang soibo tutukangi ditikki na paulakot tukang na sida borhat siap bagasiron unang manaili tupudi
unang be manay lito pudi. Ate, buhi marok koroninon asa unang marpanarihon jala unang adong marungutungut. Tulus ma lakkan itu kangi mulak. Jala adong museha persiaon unang o makorhon jabuna tinupanon gabi nipi. Dak kolak kalak batak namar nipi. Dohok dak ka bangsa nasing menang suku nasing ate. Molo ni nipi misalnya pajongjong sada jabu on makorhon kurang dading gedon. Molo ninipi pajongjong sada bagas marang sada jabu berarti anggota keluargai adong nalau manang naneng lao dan barna mulak. Aima jaya seunang makorhon tu parnipion unang manisuang ula-ula ditukangi imay bagas nong di pajongjongi mulak nasida siap bagas nong di tupan di nasida tulus mardalan unang be manay lutupudi alima dah bulok kupenak kini tar ima tonan di oputta si jolo-jolo tubuh nah ya binegi molo hitan wangin ora ya believe or not ate not believe ya tergantung kita menyikapinya. Ale ima toran dioputta si jolo-jolo tubuh nah ya binegi tarsongoni mara ngatakas nak kini patorak kami dina mulaginon tukanginon di pasahap manuk molo tukanginon godang na 5 halak ba sahalak saekor sahalak di bohali muse dohot boras dan itu gue dok konon molonongenon timbangan 25 kilo inon ate tujuanna asa adong bohali nasida haduan paima adong karejuna naik baru di bohali muse dohot amplop nama risio kepeng ate artina di son dan memang na diupa dong nasida nang penaniupa tetap do tahargai asal giat hipasipas perjabui mangingani jabunei no nate marang dau sian akka parmaran tersoni mara asa bui taboto jala bui ta huton jala bui ta tonah to kaya anak kota molo dong sae manuk penbagas manang mabay jabu si koding gaddo paula gota ima padi jabui manang tukangi ima nabu di patorak kami tang pola gajang ate kholan asa ingot do hita jala asa adong si tanah harota si utorota jala adong si torahorota tuaka generasi namangihut terlebih tuaka anak kota ima artinya di son adong saling menghargai. Imana boleh patorak kami ate tungadong. Dah orang takas pertikiano di pasar time atau betima. Jadi tersama salah di ang narasumber. Iya mau lihat deh. Molo mangada tukang lahong mulak malahot na maju. Allah. Umbana pola ibasikop di pakatai apa juo ni tukang dalam mulai blaun pa jongjong bagason nadong do nabinoto sada manang na merupakan status na sakral dia ada batak soal parjongjong dia lapatan na mangelek mahita hutukang sotunggai tanang awal do tukang melona gait pusuni hau ibabalik bijak toro tang bonana yang bui ipatang ni halak batat Iya. paduahon unang ibaan asal sabungan ni hau jabu do ya tas dipitu idang bui jadi anggap soyele do tukang odo ni jagana Iya.
Jadi hal-hal na sakral dia ada Batak. Itu sedang boy halak Batak maju tukang halak na lain. Jadi ada na sakral atau halak Batak na subuhi di ulahon. Ali ada di ulahon. Jadi tadi itu sebetulnya na sakral halak Batak maju tukang. Asyik jolo ya datang mula-mula naik. Doh yelek na lawan mula. Ya. Harusnya ini meruhak. Ya. Pas deh Don. Jadi ini sih rakon nakiningan ini mangalap do pola tukang. Artinya mangalap itu di bagasan adat dan itu dinggan. Jalan ataju tukang dan asal tukang. Iya. Ungai dokot padejabu. Padejabu artinya ahli. Alana song di dokon dia mau deinon. Adong do patang-patang ni Iya, jago rumah Batak. jabu ni alak Batak. Contoh, mana bayi hatanya mau dong nak kini. Dang bui pakaian hau nagatal. Dan kira olon don gawe pakaian orang don tu pagi sini. Gudang doi, gua na pepat di jabu ngai bo tu aturan-aturannya. Molo lapatan na. Dang hormati dan hata hargai non. Ya bisa saja dilanggar kode-kode. Jadi cuek. Digawe cuek, masa bodoh. Dan gitu, dang bui hau na dililit. Olon no jotan roulo. Inna, dan gitu, dang bui terbalik. Aturan na bonana inon itoru pusung na digijang hau inon kadi boto tukang doi. Jadi saudara padijabu ay botoi. Hau inon ay boto odo jumna, odo bono. Oh, ada borana. Dan gitu boleh pabalik kon. Dan gitu ujung nai non itoru. Bonanai gijang. Allah berdampak. Allah marsai-sait. Namanya nggak dijabui. Urur pe. Ada dua hitung-hitungan. Urur itu ada hitung-hitungannya. Jadi dan asal tukang daun. Mulai dokon pade jabu. Nunga mencakui pade juhud. Padejabu na ahli itu. Nah suarong do bahasa Batak istilah ahli, marang pakar. Ya alai sudio dia kemudian mau gawe pade. Enak. Itu kan pade artinya ahli, pakar. Itu saya perlu targai. Asa nang raus na sida, unang sembrono. Dan itu tar ido Nabi Noto. Anong lebih kira-kira? Ya. Jadi melatih mak di bapak tua. Ya. Anong ya hubig de molo na pauli jabu nang na dung sidung di pauli bagason. Mau na tukang mak. Anong din na di sangaja ita dikon perkakas ni tukang na. Nang na dang marsangaja. Jadi na dua poinon arong din na pakorhon yon. Jadi aro sa butulda alanon. Ya. Jadi ya memang kubege mungkin aro sonaking atararong do hahomyo di sada tukang. Ay pa di pa buwa ale para sa ma tikin na pauli jabon, pauli bagason dang pola di ngotusi. Ali serarong batad-tada di mana akhirnya itarikom mang naperkaras. Karena gabon do paling waktu bahwa arong do penahurang di bagasi di na di pauli na ako duaon di arong na dang disangaja. Moro dang disangaja nah ba nga memang auli atau pa bagasi. Ali di disangaja mon. Dang disangaja, dang disangaja tinggal mon. Jadi ona dong korhon nenda. Pasal dia do manur babatua. Mulai Pak. Jadi sasitongna ditiki na pajongjong neng pajongjong jabuon na puna bagasokan nunga marpanukut tu aka na tua Nokia. Dan itu jelas somalna saya pasingot deh. Alana kan bagason arong ulau na sakral di son. Molo nunga di pasingot. Dan itu parjulo na kini gani unang arong na tinggal sa nilokon niya mahuday perkakasna. Dan itu ungay pasingot.
Unang may hupuli, dagino ungay pasingon. Dagino, molonong nga di pasingon tetap terjadi, dak puna jabui be pakoron ni hutuk kagino. Ungay pasingon tetap itutun dagino, dakku anggo si bora pagari ni perjabui nunga dibayan perjabui imam hite-hiteon singot-singoti. Dagino, mulu terjadi semua ni non mulu menurut tahu secara logika dan tu napuna jabui we pakorhon ni ale tu napuna sa ugasani ala nungai pasingot napuna sa jabui dan itu itu jadi bolo songorino narong la tinggal do dia dampat de guarni dampat de jabu guarni dan itu molo pad de jabu siko jamot do dah siko jamot do bara di akka ula-ulana. Nah, itu. Unang arong na tinggal. Alana dang na terhipu-hipu na bola otik kang ujulo di titi 2 hari. Itu kan? Ujulo di titi 2 hari. Dang sembarangan apa sungguh itu ujulo di titi 2 hari. Boto kita mah kau putus julo tu bukan nama lo do dia keperhalan mamerengari manitiari itu kan ujulo diri 2 hari. Tentu dang insidentil. Tentu iramoti inventarisin akka dia barang-barang nala tinggal do dia adong do sangana molorong dong unsur kesengajaan molorong pe misalnya dang sengaja wah inaro aku rasu jamuk do bana di akka perkakas na yate damak korhon ni non dakya huboto songon ale nah ya huboto imana keningan unang manaili tupudi tasongon ni marate ale molo perong songonira anon mungkin siaka sumber-sumber lain nah ya binoto saya hati dakoran raso ya binegian non salah ibate nah ya binegi ate alara rong istilah bahasa Indonesia lama hidup banyak dirasa lama berjalan banyak dilihat dan gitu jadi dia ke pengalaman non tersemunima nah ya binegi imara adong dobe tasing makin sonon namar masuk jamu atau orang terlaksana ada tamasuhan di jamu kan perjulia dan tukang ya di paula tukang nah, pada saat ini karena udah tulang ya realisasinya musya siat tukang tersemut di tulang musya tu napuna bagason ayan non dia masuk jabu nama non sesi nama masuk jabu nama non inon nama udah ya otomatis nama non tulang yang non pas aturan non tu napuna saya jabu dia menguti iya dong mulak nama tong ate itu teh artinya pasah makucion artinya tugas ni halakinon nunga sae jalai di dokok tulang nai omba tulang tang yang mulai non unga sae di paulahai di paulihami bagas ni beremuna nah itu tong molo proses selanjutnya non di namar masuk bagas namanya teh marbongot bagas ate di tukang oh iya ibu di tukang na jolo mulak jolo tukang naon ate iya alana materi tape di nama ngalap do paula tukang ate mulai ate mah adong dobe abang udah Mikael solid naik alih hulak pos nakingani ya tina rosong bagas dung nakok urur manang kuda-kuda halo hulak kosong hatak ko nakingani adong do somal taberen di kuda-kudai di bayan songon kain putih merah hitam songon nakingani ya alai si pelata mardoman sangkar don bangun suruk sangkar tuh iya maksud tujuannya atar ahadu kira-kira asal dapat orang narasumber asal terlengkap boleh boto saya boleh pak jadi boleh mah jalan nunggak ditabai rasa naik pisang rate anong sifat pisang rate pisang rate soal doinon tabereng jadi marhitehum pada turunnya kena tua-tua imana keningan inon benang merah itu ludo warna di hitala Batak rara
na botar do na birong. Nararaon lambang kehidupan, putih lambang kesucian, hitam lambang kepemimpinan. Jadi artinya asahot dina puna sejabu inon imana kiningan natulu inon natulu simbol warna yate. Molo sanggar on artinya asa neang mangalului akka dalan ni ngulu-ngulu. Di pada uma akka angalutan sian pangisini jabui. Jala molo pisangon artinya asa manis, asa tonggi dayoni pangisini jabui haduan. Ale molo dong saya hadua jabui no dibongoti atau naso dibongoti biasana disabola suhat jabu bona dipapeh doinon akka ulus sude dangiro ima tabar molo dong sai ditikina bongoti jabu yate atas songoni jadi akka ima to nade oputta najulu alana dinggat doinon arong na mangi huton alai arong na sumangi huton ate terlebih dong menganut agama bihita maragama bihita dangarong na tibo sia debata situlu sada hidoinon alai dang jadi banyak halai ay dang mardongan akka tabasi daong manang-manang na mardongan ada tonggo marhiti-hiti untuk mata debata ramol disuruh pe hita martonggo nuangin nosong tonggo ni putta na parjuli dang arong bera na marningo bera te adong dobe dakku boto amang udah manien jelon yung toro martonggo ninja martonggo hu debata do kan ido adong dobe ya adong dobe imara ate aseta boto sengaja on di patorak kami di padarhami asa takas do tatona honon tu akka yana kota mulai ate mari kita mulai ate mari hamu salu na akka marami marsangap matuhata marsangap mau putar aja silai sabungan marsangap mana kita mau parada putar aja silai sabungan solo turpuk namar hoja kusila leina bolak horas mari kita horas